tal, chicos? Buenas tardes con todos. Mi nombre es Cristian. Soy técnico especializado en celulares de Dr. Cell. Estoy ubicado aquí en Universitaria, la cuadra 8, Mercado Milagro, puesto 5. Todos los que tengan problemas con su celular o con su móvil pueden venir a visitarme. Voy a bajarle un poco el volumen del freestyle. Todos los que tengan problemas con sus celulares pueden venir a visitarme. Acá tenemos todos los equipos. Tenemos todos los equipos disponibles, como para cambiar zócalos, para cambiar pantallas, ¿no? Tenemos también lo que es retirador de glass, ¿no? Y tenemos otros accesorios también. Cambiamos todo tipo de lo que son baterías, celulares, cambio de pantallas, cambios de glass, zócalos. Y nos especializamos bastante en lo que es en iPhone. En iPhone nos especializamos bastante. Nada, bueno, chicos, espero que me visiten. Estoy ubicado aquí en la cuadra 8 Universitaria, ¿no? Y aquí estamos todos para atenderlos. Igual, acepto pagos con Visa, Mastercard, Dine, American Express. Aceptamos todas las tarjetas. Y créeme, aquí estamos. Una atención especializada y rápida sobre todo, ¿no? Y sobre todo con garantía. Bueno, chicos, eso es todo. Espero que me visiten. Gracias.